learningphrases.com. More information in the video description. Hello? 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 Hello, Bao. Hello, Bao. Hello, Bao. Poreta. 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 Dwi heb dy weld di ers talwm. Dwi heb dy weld di ers talwm. Dwi heb dy weld di ers talwm. Dwi yn falch iawn o dy gyfarfod di. Dwi yn falch iawn o dy gyfarfod di. Dwi yn falch iawn o dy gyfarfod di. Wylai di wedyn. Wylai di wedyn. Wylai di wedyn. Wylai di yn fuan. Wylai di yn fuan. Wylai di yn fuan. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Wylai di fory. Wylai di fory. Wylai di fory. Diolch. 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 Dwi yn dylicio di. Dwi yn dylicio di. Dwi yn dylicio di. Ti mor ddoniol. Ti mor ddoniol. Ti mor ddoniol. Ti yn anhygoel. Ti yn anhygoel. Ti yn anhygoel. Ti yn eithriadol o hardd. Ti yn eithriadol o hardd. Ti yn eithriadol o hardd. Ti yn eithriadol o olygus. Ti yn eithriadol o olygus. Ti yn eithriadol o olygus. Wyt ti yn fy ngharu i? Wyt ti yn fy ngharu i? Wyt ti yn fy ngharu i? Dwi yn dy garu di yn fawr iawn. Dwi yn dy garu di yn fawr iawn. Dwi yn dy garu di yn fawr iawn. Dwi ddim yn dy garu di. Dwi ddim yn dy garu di.
Dwi ddim yn dy garedu. Dwi yn dyfethu di yn fawr iawn. Dwi yn dyfethu di yn fawr iawn. Dwi yn dyfethu di yn fawr iawn. Gad i mi afael amdana ti. Gad i mi afael amdana ti. Gad i mi afael amdana ti. Beth ydy dy enw di? Beth ydy dy enw di? Beth ydy dy enw di? Fy enw i ydy. Fy enw i ydy. Fy enw i ydy. Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Dwi yn fyfyriwr. Dwi yn fyfyriwr. Dwi yn fyfyriwr. Dwi yn gweithio mewn ysbyty. Dwi yn gweithio mewn ysbyty. Dwi yn gweithio mewn ysbyty. O ba wlad wyt ti'n dod? O ba wlad wyt ti'n dod? O ba wlad wyt ti'n dod? Dwi'n Almaenig. Dwi'n Almaenig. Dwi'n Almaenig. Dwi'n Sbaeneg. Dwi'n Sbaeneg. Dwi'n Sbaeneg. Dwi'n Fecsicanaidd. Dwi'n Fecsicanaidd. Dwi'n Fecsicanaidd. Dwi'n Ffrangeg. Dwi'n Ffrangeg. Dwi'n Ffrangeg. Faint ydy dy oed di? Faint ydy dy oed di? Faint ydy dy oed di? Dwi yn 25 mlwydd oed. Dwi yn 25 mlwydd oed. Dwi yn 25 mlwydd oed. Faint o'r gloch ydy? Faint o'r gloch ydy? Faint o'r gloch ydy? Mae yn 4 o'r gloch y prynhawn. Mae yn 4 o'r gloch y prynhawn. Mae yn 4 o'r gloch y prynhawn.
Heddiw, nid oes gen i amser i... Heddiw, nid oes gen i amser i... Heddiw, nid oes gen i amser i... Mae'n ben blwydd arna i yfory. Mae'n ben blwydd arna i yfory. Mae'n ben blwydd arna i yfory. Dwi ddim eisiau dathlu fy mhen blwydd y flwyddyn yma. Dwi ddim eisiau dathlu fy mhen blwydd y flwyddyn yma. Dwi ddim eisiau dathlu fy mhen blwydd y flwyddyn yma. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Mwynha y penwythnos. Mwynha y penwythnos. Mwynha y penwythnos. Mwynha dy daith. Mwynha dy daith. Mwynha dy daith. Y nawfed o Fedi ydy heddiw. Y nawfed o Fedi ydy heddiw. Y nawfed o Fedi ydy heddiw. Pa ddiwrnod ydy heddiw? Pa ddiwrnod ydy heddiw? Pa ddiwrnod ydy heddiw? Dydd Mawrth ydy hi heddiw. Dydd Mawrth ydy hi heddiw. Dydd Mawrth ydy hi heddiw. Dwi'n brysur iawn heddiw. Dwi'n brysur iawn heddiw. Dwi'n brysur iawn heddiw. Be wyt ti'n ei wneud heddiw? Be wyt ti'n ei wneud heddiw? Be wyt ti'n ei wneud heddiw? Mae yn ddydd Mercher yfory. Mae yn ddydd Mercher yfory. Mae yn ddydd Mercher yfory. Be wnei di yfory? Be wnei di yfory? Be wnei di yfory? Be wyt ti isio wneud yfory? Be wyt ti isio wneud yfory? Be wyt ti isio wneud yfory? Yfory, dwi eisiau cyfarfod efo fy nhad. Yfory, dwi eisiau cyfarfod efo fy nhad. Yfory, dwi eisiau cyfarfod efo fy nhad. Be wnes di ddoe?
Be wnest i ddoi? Be wnest i ddoi? Allu di siarad yn yr abach, plis? Allu di siarad yn yr abach, plis? Allu di siarad yn yr abach, plis? Allu di ail adrodd y frawddeg, plis? Allu di ail adrodd y frawddeg, plis? Allu di ail adrodd y frawddeg, plis? Allu di ddeud hynna eto, plis? Allu di ddeud hynna eto, plis? Allu di ddeud hynna eto, plis? Allu di sgwennu fo i lawr, plis? Allu di sgwennu fo i lawr, plis? Allu di sgwennu fo i lawr, plis? Allu di sillafu'r gair yna, plis? Allu di sillafu'r gair yna, plis? Allu di sillafu'r gair yna, plis? Allu di egluro be mae'r gair yna yn ei olygu, plis? Allu di egluro be mae'r gair yna yn ei olygu, plis? Allu di egluro be mae'r gair yna yn ei olygu, plis? Doeddwn i methu ei glywed o. Doeddwn i methu ei glywed o. Doeddwn i methu ei glywed o. Be mae yn olygu? Be mae yn olygu? Be mae yn olygu? Dwi ddim yn deall be mae yn ei olygu. Dwi ddim yn deall be mae yn ei olygu. Dwi ddim yn deall be mae yn ei olygu. Dwi ddim yn deall y mynegiant yma. Dwi ddim yn deall y mynegiant yma. Dwi ddim yn deall y mynegiant yma. Sut wyt ti? Sut wyt ti? Sut wyt ti? Dwi'n iawn. Dwi'n iawn. Dwi'n iawn. Dwi'n hapus iawn.
Dwi'n hapus iawn. Dwi'n hapus iawn. Dwi wedi blino yn fawr iawn. Dwi wedi blino yn fawr iawn. Dwi wedi blino yn fawr iawn. Dwi yn drist iawn. Dwi yn drist iawn. Dwi yn drist iawn. Dwi yn poeni yn fawr iawn. Dwi yn poeni yn fawr iawn. Dwi yn poeni yn fawr iawn. Mi wnes i ddylanwyd. Mi wnes i ddylanwyd. Mi wnes i ddylanwyd. Dwi ddim yn teimlo'n dda. Dwi ddim yn teimlo'n dda. Dwi ddim yn teimlo'n dda. Dwi yn poeni am ddipyn o bethau. Dwi yn poeni am ddipyn o bethau. Dwi yn poeni am ddipyn o bethau. Paid â poeni. Paid â poeni. Paid â poeni. Dwi yn sychedig. Dwi yn sychedig. Dwi yn sychedig. Be ti isio i yfed? Be ti isio i yfed? Be ti isio i yfed? Mi fyswn i'n licio yfed dŵr. Mi fyswn i'n licio yfed dŵr. Mi fyswn i'n licio yfed dŵr. Wyt ti'n licio yfed gwin? Wyt ti'n licio yfed gwin? Wyt ti'n licio yfed gwin? Un coffi, please. Un coffi, please. Un coffi, please. Mi fyswn i'n licio paned o goffi. Mi fyswn i'n licio paned o goffi. Mi fyswn i'n licio paned o goffi. Fysa ti yn licio yfed te? Fysa ti yn licio yfed te? Fysa ti yn licio yfed te? Fysa ti yn licio yfed te ta dŵr? Fysa ti yn licio yfed te ta dŵr? Fysa ti yn licio yfed te ta dŵr? Dwi ddim yn sychedig. Dwi ddim yn sychedig.
Dwi ddim yn sychedig. Be fysa'ch di licio fwyta heno ma? Be fysa'ch di licio fwyta heno ma? Be fysa'ch di licio fwyta heno ma? Wyt ti wedi cael digon i fwyta? Wyt ti wedi cael digon i fwyta? Wyt ti wedi cael digon i fwyta? Dwi yn llawn. Wyt ti? Dwi yn llawn. Wyt ti? Dwi yn llawn. Wyt ti? Dwi yn llwgu. Dwi yn llwgu. Dwi yn llwgu. Dwi eisiau bwyta. Dwi eisiau bwyta. Dwi eisiau bwyta. Be fysa'ch di yn licio i fwyta? Be fysa'ch di yn licio i fwyta? Be fysa'ch di yn licio i fwyta? Mi fyswn ni yn licio salad. Mi fyswn ni yn licio salad. Mi fyswn ni yn licio salad. Dwi wedi bwyta yn barod. Dwi wedi bwyta yn barod. Dwi wedi bwyta yn barod. Mi fyswn ni yn licio bwyta noodles. Mi fyswn ni yn licio bwyta noodles. Mi fyswn ni yn licio bwyta noodles. Mi fyswn ni yn licio bwyta cawl. Mi fyswn ni yn licio bwyta cawl. Mi fyswn ni yn licio bwyta cawl. Dwi ddim eisiau bwyd. Dwi ddim eisiau bwyd. Dwi ddim eisiau bwyd. A oes gennych chi fwydlen? A oes gennych chi fwydlen? A oes gennych chi fwydlen? Gweinydd, awnewch chi ddod ar fwydlen i mi os gwelwch yn dda. Gweinydd, awnewch chi ddod ar fwydlen i mi os gwelwch yn dda. Gweinydd, awnewch chi ddod ar fwydlen i mi os gwelwch yn dda. Gweinydd, y bil os gwelwch yn dda. Gweinydd, y bil os gwelwch yn dda. Gweinydd, y bil os gwelwch yn dda.
Beth ydych chi yn ei argymell? Beth ydych chi yn ei argymell? Beth ydych chi yn ei argymell? Ffoniwch ymlaen llaw i archebu os gwelwch yn dda. Ffoniwch ymlaen llaw i archebu os gwelwch yn dda. Ffoniwch ymlaen llaw i archebu os gwelwch yn dda. Sut mae'r tywydd heddiw? Sut mae'r tywydd heddiw? Sut mae'r tywydd heddiw? Ydy hi am fwrw glaw heddiw? Ydy hi am fwrw glaw heddiw? Ydy hi am fwrw glaw heddiw? Mae'n boeth iawn heddiw. Mae'n boeth iawn heddiw. Mae'n boeth iawn heddiw. Mae'r haul yn tywynnu heddiw. Mae'r haul yn tywynnu heddiw. Mae'r haul yn tywynnu heddiw. Mae'r tywydd yn dda iawn heddiw. Mae'r tywydd yn dda iawn heddiw. Mae'r tywydd yn dda iawn heddiw. Be fysa'ch chi'n hoffi brynu? Be fysa'ch chi'n hoffi brynu? Be fysa'ch chi'n hoffi brynu? Mi fyswn ni'n licio prynu map o'r ddinas. Mi fyswn ni'n licio prynu map o'r ddinas. Mi fyswn ni'n licio prynu map o'r ddinas. Mi fyswn ni'n licio prynu par o esgidiau. Mi fyswn ni'n licio prynu par o esgidiau. Mi fyswn ni'n licio prynu par o esgidiau. Wnewch chi ddangos yr un yma i mi os gwelwch yn dda? Wnewch chi ddangos yr un yma i mi os gwelwch yn dda? Wnewch chi ddangos yr un yma i mi os gwelwch yn dda? Faint fydd bob dim yn ei gostio? Faint fydd bob dim yn ei gostio? Faint fydd bob dim yn ei gostio? Waw, mae hynna'n ddrud iawn. Waw, mae hynna'n ddrud iawn. Waw, mae hynna'n ddrud iawn. Rhydd red. Rhydd red. Rhydd red. Does gynnau ddim pres.
Does gynnau ddim pres. Does gynnau ddim pres. Dwi wedi colli fy waled. Dwi wedi colli fy waled. Dwi wedi colli fy waled. Mi fyswn i'n licio cyfnewid doleri am euros. Mi fyswn i'n licio cyfnewid doleri am euros. Mi fyswn i'n licio cyfnewid doleri am euros. Mi wnes i ddal annwyd ddoe. Mi wnes i ddal annwyd ddoe. Mi wnes i ddal annwyd ddoe. Doeddwn i methu cysgu. Doeddwn i methu cysgu. Doeddwn i methu cysgu. Mi wnes i ddal annwyd a tagu trwy'r bore. Mi wnes i ddal annwyd a tagu trwy'r bore. Mi wnes i ddal annwyd a tagu trwy'r bore. Mae gynnau dwymyn o 39 gradd. Mae gynnau dwymyn o 39 gradd. Mae gynnau dwymyn o 39 gradd. Dwi yn sâl, dwi yn teimlo'n wael iawn. Dwi yn sâl, dwi yn teimlo'n wael iawn. Dwi yn sâl, dwi yn teimlo'n wael iawn. Dwi yn cael cur pen yn aml. Dwi yn cael cur pen yn aml. Dwi yn cael cur pen yn aml. Mae fy mol yn brifo. Be ddylwn i wneud? Mae fy mol yn brifo. Be ddylwn i wneud? Mae fy mol yn brifo. Be ddylwn i wneud? Gobeithio y byddi di yn well yn fuan. Gobeithio y byddi di yn well yn fuan. Gobeithio y byddi di yn well yn fuan. Mae fy nghroen yn sensitif iawn. Mae fy nghroen yn sensitif iawn. Mae fy nghroen yn sensitif iawn. Sgen ti elegredd i unrhyw beth? Sgen ti elegredd i unrhyw beth? Sgen ti elegredd i unrhyw beth?
Be ydy hwnna? Be ydy hwnna? Be ydy hwnna? Pwy ydy hwn? Pwy ydy hwn? Pwy ydy hwn? Pwy ydy perchennog y ci yma? Pwy ydy perchennog y ci yma? Pwy ydy perchennog y ci yma? Be wnes di? Be wnes di? Be wnes di? Yn lle wyt ti'n gweithio? Yn lle wyt ti'n gweithio? Yn lle wyt ti'n gweithio? Ti yn gweithio gormod. Ti yn gweithio gormod. Ti yn gweithio gormod. Sut wyt ti'n gwybod? Sut wyt ti'n gwybod? Sut wyt ti'n gwybod? I lle es di gyda'r nos neithiwr? I lle es di gyda'r nos neithiwr? I lle es di gyda'r nos neithiwr? Pwy ydy dy hoff awdur? Pwy ydy dy hoff awdur? Pwy ydy dy hoff awdur? Pwy ydy dy hoff actor? Pwy ydy dy hoff actor? Pwy ydy dy hoff actor? Tyd i fewn, please. Tyd i fewn, please. Tyd i fewn, please. Cau y drws, please. Cau y drws, please. Cau y drws, please. Eisteda i lawr, please. Eisteda i lawr, please. Eisteda i lawr, please. Wneud i dawelu. Wneud i dawelu. Wneud i dawelu. Bydd ddistaw, please. Bydd ddistaw, please. Bydd ddistaw, please. Paid a siarad. Paid a siarad. Paid a siarad. Gwranda, please. Gwranda, please. Gwranda, please. Paid a gwneud gymaint o sŵn, please.
Paid a gwneud gymaint o sŵn, please. Paid a gwneud gymaint o sŵn, please. Stopia grio. Stopia grio. Stopia grio. Pam wyt ti'n chwerthin? Pam wyt ti'n chwerthin? Pam wyt ti'n chwerthin? Aros amdanai am ychydig, please. Mi fyddai yn ôl mewn eiliad. Aros amdanai am ychydig, please. Mi fyddai yn ôl mewn eiliad. Aros amdanai am ychydig, please. Mi fyddai yn ôl mewn eiliad. Gad i ni gael gorffwys am 10 munud. Gad i ni gael gorffwys am 10 munud. Gad i ni gael gorffwys am 10 munud. Gad i ni fynd i'r sinema. Gad i ni fynd i'r sinema. Gad i ni fynd i'r sinema. Mae ysmygu wedi wahardd. Mae ysmygu wedi wahardd. Mae ysmygu wedi wahardd. Be am i ni fynd efo'n gilydd? Be am i ni fynd efo'n gilydd? Be am i ni fynd efo'n gilydd? Gwneud i gerdded yn yr afach, please. Gwneud i gerdded yn yr afach, please. Gwneud i gerdded yn yr afach, please. Paid a gwastraffu amser. Paid a gwastraffu amser. Paid a gwastraffu amser. Gwneud i ddiffodd y gerddoriaeth, please. Gwneud i ddiffodd y gerddoriaeth, please. Gwneud i ddiffodd y gerddoriaeth, please. Gwneud i ddiffodd dy ffôn symudol, please. Gwneud i ddiffodd dy ffôn symudol, please. Gwneud i ddiffodd dy ffôn symudol, please. Pryd wneud i ddychwelyd fy arian i? Pryd wneud i ddychwelyd fy arian i? Pryd wneud i ddychwelyd fy arian i? Mae gynnau syniad. Mae gynnau syniad. Mae gynnau syniad. Mae hyn yn syniad da iawn. Mae hyn yn syniad da iawn.
Mae hyn yn syniad da iawn. Mae hyn yn bwnc diddorol iawn. Mae hyn yn bwnc diddorol iawn. Mae hyn yn bwnc diddorol iawn. Be ydy dy farn di? Be ydy dy farn di? Be ydy dy farn di? Dwi eisiau gwybod y safbwynt di. Dwi eisiau gwybod y safbwynt di. Dwi eisiau gwybod y safbwynt di. Dwi ddim yn deall beth ti'n feddwl. Dwi ddim yn deall beth ti'n feddwl. Dwi ddim yn deall beth ti'n feddwl. Wyt ti'n cytuno? Wyt ti'n cytuno? Wyt ti'n cytuno? Dwi ddim yn credu fy mod wedi gwneud unrhyw beth o'i le. Dwi ddim yn credu fy mod wedi gwneud unrhyw beth o'i le. Dwi ddim yn credu fy mod wedi gwneud unrhyw beth o'i le. Ti'n iawn. Ti'n iawn. Ti'n iawn. Fel yna mae o mewn gwirionedd. Fel yna mae o mewn gwirionedd. Fel yna mae o mewn gwirionedd. Mi wnes yrru neges destun at at. Mi wnes yrru neges destun at at. Mi wnes yrru neges destun at at. Be ydy dy rif ffôn di? Be ydy dy rif ffôn di? Be ydy dy rif ffôn di? Mae fy ffôn symudol wedi torri. Mae fy ffôn symudol wedi torri. Mae fy ffôn symudol wedi torri. Be ddigwyddodd? Be ddigwyddodd? Be ddigwyddodd? Yn lle wnes di golli dy ffôn symudol? Yn lle wnes di golli dy ffôn symudol? Yn lle wnes di golli dy ffôn symudol? Fe wna i yrru e-bost atat yfory. Fe wna i yrru e-bost atat yfory. Fe wna i yrru e-bost atat yfory. Dwi wedi anghofio fy nghyfrifair. Dwi wedi anghofio fy nghyfrifair. Dwi wedi anghofio fy nghyfrifair.
Dwi wedi anghofio dy enw. Dwi wedi anghofio dy enw. Dwi wedi anghofio dy enw. Ti yn limbo. Ti yn limbo. Ti yn limbo. Sut meddiai di siarad efo fi fel yna? Sut meddiai di siarad efo fi fel yna? Sut meddiai di siarad efo fi fel yna? Wyt ti angen help? Wyt ti angen help? Wyt ti angen help? Allu di fy helpu i? Allu di fy helpu i? Allu di fy helpu i? A allu di ffonio ambulance, please? A allu di ffonio ambulance, please? A allu di ffonio ambulance, please? Mae ddrwg gynnau, ni allai dy helpu. Mae ddrwg gynnau, ni allai dy helpu. Mae ddrwg gynnau, ni allai dy helpu. Lle mae'r ysbyty? Lle mae'r ysbyty? Lle mae'r ysbyty? Lle wyt ti'n mynd? Lle wyt ti'n mynd? Lle wyt ti'n mynd? Mae'n rhaid i mi ddychwelyd adref rŵan. Mae'n rhaid i mi ddychwelyd adref rŵan. Mae'n rhaid i mi ddychwelyd adref rŵan. Be ydy'r ffordd i'r swyddfa bost? Be ydy'r ffordd i'r swyddfa bost? Be ydy'r ffordd i'r swyddfa bost? Lle mae'r fferyllfa agosaf? Lle mae'r fferyllfa agosaf? Lle mae'r fferyllfa agosaf? A oes unrhyw un yn eistedd yn y sedd yma? A oes unrhyw un yn eistedd yn y sedd yma? A oes unrhyw un yn eistedd yn y sedd yma? Mae gen i gwestiwn. Mae gen i gwestiwn. Mae gen i gwestiwn. Gai ofyn cwestiwn i chdi?
Gai ofyn cwestiwn i chdi? Gai ofyn cwestiwn i chdi? Dwn i ddim. Dwn i ddim. Dwn i ddim. Dim ots. Dim ots. Dim ots. Deud hynna eto. Deud hynna eto. Deud hynna eto. Mae'n ddrwg gen ei darfu arna chdi. Parha, plis. Mae'n ddrwg gen ei darfu arna chdi. Parha, plis. Mae'n ddrwg gen ei darfu arna chdi. Parha, plis. Be wnest ti ei ddeud? Be wnest ti ei ddeud? Be wnest ti ei ddeud? Wyt ti wedi prodi? Wyt ti wedi prodi? Wyt ti wedi prodi? Oes gen ti gariad? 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 Mae gen i friddwyd. Mae gen i friddwyd. Mae gen i friddwyd. Fy mreiddwyd i ydy gwneud y byd yn le gwell. Fy mreiddwyd i ydy gwneud y byd yn le gwell. Fy mreiddwyd i ydy gwneud y byd yn le gwell. Tynnal un dafad i mi. Tynnal un dafad i mi. Tynnal un dafad i mi. Lle wyt ti? Lle wyt ti? Lle wyt ti? Mae'n rhaid i mi fynd. Mae'n rhaid i mi fynd. Mae'n rhaid i mi fynd. Paid â phoeni am yr hyn y mae eraill yn ei ddweud. Paid â phoeni am yr hyn y mae eraill yn ei ddweud. Paid â phoeni am yr hyn y mae eraill yn ei ddweud. Dim ots gen i be ti'n ei ddweud, dwi ddim yn poeni amdano. Dim ots gen i be ti'n ei ddweud, dwi ddim yn poeni amdano. Dim ots gen i be ti'n ei ddweud, dwi ddim yn poeni amdano.
digon gwir a llem gwneud dim byd amdano. Digon gwir a llem gwneud dim byd amdano. Digon gwir a llem gwneud dim byd amdano. Mae dy frawddeg di yn anghywir. Mae dy frawddeg di yn anghywir. Mae dy frawddeg di yn anghywir. Dwi'n teimlo'n fi yn flin iawn am y peth. Dwi'n teimlo'n fi yn flin iawn am y peth. Dwi'n teimlo'n fi yn flin iawn am y peth.